Laimi Khrihfabu kan i ṭhennak a biapi bik ah pakhatnak cu kan zumhmi kan fiang lo. Pakhat. Kan zumhmi hi fiang tein i cawnpiak kho sila cu kan fian bu tein kan i cawnpiak bu tein kan i ṭhen a si ahcun tahchunhnak ah UPC a um awk a si ko. CJC a kal ning tein um awk a si ko. I hi tete hi kan um hi cu um awk a si. Asinain ṭhen awk a si rua lo ti ka ruahmi cu zei khi dah si tiah cun zumh ning zong si huaha lo, zei zong si huaha lo i upa duh hei ti hrawnghrang le pumpak i rem lo ti hrawnghrang le i kan ṭhen tawn hi cu ṭhen hmaan lo si te ka ruah i doctrine hi cu um bak ko i doctrine ruangah hin cun kan i ṭhen zong hi a phutnak caan hi um ve ko. Vawlei cung ah doctrine tampi ca mu. Asinain atu cu Laimi cu doctrine zong si huaha lomi khan kan i ṭhennak a tam tuk. Mah hi a hmaan lomi si tiah ka ruah i a biapi bik cu kan zumhmi hi kan i fiang lo tiah ka hmuhmi si.